Good morning, Rosie. Good morning, universe. Wakey, wakey. Oh, it's nice sunny day. Hello guys, welcome back to our YouTube channel. Oh, Rosie's crying. Rosie, say hello. Say hello. Hello. Oh, look at that. Guys, welcome back to our YouTube channel. It's been so long. Say it's been so long. Look at Rosie with a messy hair. Yes. Come on. Oh. Oh. Say hello, everyone. Hello. Say hello. Hello. Say hello, guys. Welcome back to our YouTube channel. It's been so long. So, what are you going to do today, Rosie? Just playing? Messy? Make a lot of mess, trouble? No. Guys, imi haree took Rosie sui nia fuuk. Rosie, are you going to help Mommy? Yes? So guys, ohin ha'u atu unbox kaixa ida ne'ebá. Ha'u order ha'u-nia makeup organizer husi Amazon fulan kotuk, maibé ha'u la iha tempu atu loke. So, tanba semana ida-ne'e, yeah, Rosie férias. Ha'u mós tenke foti férias husi servisu semana ida. I tanba ami moras hotu semana ida-ne'e. Ne'ebé se imi rona ha'u-nia lian mak ladún di'ak tanba ha'u sei kostipadu hela. So, ohin atu loke ida-ne'e, i depois, Rosie sei seke sasán. Halo guys, Rosie to'o tiha ona. So, ita komesa unboxing ha'u-nia makeup organizer. Agora daudaun ha'u iha hariis-fatin, hanesan imi haree ha'u-nia skin products. Soe iha skincare products. Soe iha fatin-fatin, makeup tools, makeup, oh, soe fatin-fatin. Maski ha'u makeup, loroloron ha'u makeup ba servisu ha'u-nia makeup la simple tebes. Paling fase oin ho cleanser, i depois komesa ho, sá, moisturizer, i depois foundation. Depois de foundation, ha'u la uza blush on, ha'u uza, sá, product, bronzer ida-ne'e husi NARS, tanba nia natural tebes ho ha'u-nia skin color, nia light brown, i depois ha'u uza loos ba de'it ha'u-nia ruin ida-ne'e, maibé ba matan hotu, ba hanesan eyeshadow. I depois mascara, brow mascara and lip balm. Mak ne'e de'it. Maski simple tebes, maibé imi haree sasán namkari fatin-fatin. So agora ita komesa ba arruma. Ita komesa unboxing, ya, unboxing ita arruma, ok? Let's go. Let's do this. Guys, ha'u la sabar ona atu unboxing. I ohin ha'u mosu ona ha'u-nia dressing table. Imi haree sasán balu mós iha ne'e. Sira-ne'e cover ho rai-rahun. Loroloron, maski loos, ha'u la hamoos loroloron, mas kuandu weekend, ha'u off husi servisu, ha'u sempre hamoos, maibé sempre. So, agora ita komesa arruma. Guys, sasán sira-ne'e, ha'u la hatene muat ka lae. Kuandu ita unboxing makeup organizer ne'e. Sira muat hotu ka lae. Se lae, pasiénsia, balu ha'u tenke muda fali ba hariis-fatin. Terlalu barak sai. Okay, so now let's do this. Guys, ha'u unboxing tiha ona. Hanesan imi haree. It's very cute and it's matching my dressing table. I love the color. And it's also handy to take anywhere. Ha'u ladún, I'm not sure, but iha review sira-ne'e, sira dehan it's waterproof. So guys, it's very cute. And agora ita komesa muda ha'u-nia product sira iha meza leten ne'ebá, iha dressing table, mai iha makeup organizer. I sasán balu mós iha la kotak ne'ebá. Ita koko atu muda sasán barak demais. I berantakan loos. Ne'e duni ha'u sosa makeup organizer tanba berantakan hanesan imi haree. I sasán balu mós seidauk loke, hadi'a Natál husi ha'u-nia sister-in-law. Nia fó ha'u, nia sempre fó ha'u hadi'a. And sa'e makeup. Ha'u-nia tinan mós nia sempre fó hadi'a. And ida-ne'e, ha'u iha brush barak loos, maibé ha'u sosa tan ida-ne'e. Tanba ida-ne'e ha'u sosa husi ha'u-nia servisu fatin. Imi haree, balu mai iha kraik. Ida-ne'e ha'u sosa husi ha'u-nia servisu fatin, tanba hanesan staff ami hetan deskontu husi 20 up to 40% off. So why not, guys? Uza ha'u-nia, hanesan, advantages hodi sosa, hodi, hanesan, sosa products ne'e. Se ha'u la sala, iha Boots ou iha Urban Outfitters nia loja, 20, 21 pounds, if I'm not wrong. But i depois kuandu ha'u hetan deskontu 20 or 40% off, ha'u sei selu de'it 12 pounds. Hello, everybody. Troublemaker. Okay, wait. Do you want to drink? Okay. I love this contour. This one, it can be here as well. Mommy, Mommy. Yes. Oh, this is really cool. Wait, Rosie. Liquid highlight. I really love them. No, Rosie. No, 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 no. See. No. It's not for you, my love. No, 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 Rosie, no, no. So guys, this is the final look. Tanba Rosie hadeer, so ha'u labele halo video naruk, nia mai nia ajuda sobu tiha sasán sira-ne'e. So, hanesan imi haree. Nia la muat sih. Makeup organizer ne'e la muat sasán sira ne'ebé ohin iha meza leten. So, ha'u deside ne'ebé mak uza, ne'ebé mak tau iha makeup organizer, i balu nafatin iha meza leten de'it. Iha leten ne'e ha'u tau ha'u-nia moisturizer, ne'e ha'u-nia toning husi The Ordinary, nia mai ha'u sente cocok ho ha'u-nia kulit. I depois perfumes, ida-ne'e ha'u-nia la'en nian atu hotu ona, tanba nia gosta loos ida-ne'e, i ha'u mós gosta ida-ne'e. Ha'u sente hanesan morin kapás. Ida-ne'e ha'u-nian, Miss Dior. Sai. Oh. Kona-ba perfume, ha'u hanesan baibain loroloron nian, ha'u la uza perfume sira-ne'e, ha'u uza Zara. Ha'u sente Zara, Zara agora ne'e nia sai, nia maski nia baratu, maibé nia morin ne'e mós tahan lama. I ida-ne'e ha'u-nia serum, husi The Ordinary. Moisturizer, hanesan husi The Ordinary. Ida-ne'e setting spray. Ida-ne'e face, hanesan face spray. Ida-ne'e ha'u-nia perfume. Ida-ne'e ha'u sosa kleur ona, mas ha'u la uza. Ida-ne'e powder, husi Makeup Forever. Ne'e another perfume, ne'e ha'u-nia la'en, ne'e la batido, ha'u sente duké tau iha li'ur rai-rahun, di'ak liu aroma mai ne'e, ida-ne'e ha'u-nian. Oh, ida-ne'e Fenty Beauty, Fenty Beauty contour. Ha'u-nia, ida-ne'e baibain ha'u uza loroloron nian mak ne'e. Baratu, maibé la batido. Cocok. Selesai. Dala ruma ita sosa sasán karun, maibé la cocok ho ita-nia oin ho isin, hanesan ne'e, so dala ruma baratu sira-ne'e cocok fali, so la batido. Mungkin oin baratu uitoan. Ida-ne'e, iha kraik ne'e. So, ida-ne'e top. Ita bele taka. Hanesan ne'e. I hanesan ha'u-nia, oh, ida-ne'e mós ha'u la muat iha ne'e, jadi ha'u tau de'it iha ne'e. Ida-ne'e saida? Oh, ha'u-nia, oh, ha'u gosta loos. Iha ne'e, iha purse. Loke fali ida-ne'e, ha'u-nia blush on, ha'u tau blush on, bronzer, primer, elf, primer, NARS concealer, i sira tan ne'ebá ne'e balu eyeshadows, eyeshadow palette, and sira tan. Taka la di'ak fali. Aat ne'e. Alright. Ne'e, ha'u-nia lipstick, lipstick, eyeliner, lip liners. Ida-ne'e ha'u gosta tebes. Rosemary oil. Maibé la muat, jadi sasán sira ne'ebé la muat. I ida-ne'e mós atu ha'u la loke tanba ha'u sente ha'u sei bele uza hela ida-ne'ebá. So ida-ne'e ha'u bele keep ba kuandu sira ne'ebá. Ida-ne'e bele ha'u bele keep ba traveling. I sasán balu iha ne'e mós ha'u la loke husik hela bá. Ne'ebá ha'u-nia hairspray. Mak ne'e de'it. Slowly. I can see you.